Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadiran Allah Azza wa Jalla. Sekali lagi pada pagi ini kita mendapat taufik serta dorongan dari Allah Azza wa Jalla untuk mengikuti tazkirah atau kuliah duha pada pagi ini yang akan kita isi dengan subjek Al-Asma'ul Husna. Topik khusus pagi ini adalah tentang nama Allah Ar-Rahman dan Ar-Rahim. Tajuk pembahasan khas kita pada pagi ini adalah tentang nama Allah Ar-Rahman dan Ar-Rahim. Bagi yang memiliki buku Mengenal Allah melalui Al-Asma'ul Husna, sila lihat halaman 113 hingga 122. 113. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, dua nama Allah ini kita bahas secara serentak karena kedekatan dua nama ini yang kedua-duanya berasal dari sifat Allah, rahmah atau rahmat. Dari sifat itulah akhirnya muncul nama Allah Ar-Rahman dan Ar-Rahim. Seperti biasa, pembahasan yang paling utama untuk kita tahu, apakah ada dalil tentang dua nama itu dari Quran dan Sunnah. Yang kedua, apa makna Ar-Rahman dan apa pula makna Ar-Rahim. Kemudian rahmat Allah itu terbagi berapa? Atau ada berapa jenis? Dan terakhir, kita akan bahas kesan iman terhadap dua nama Allah tersebut. Okey, tentang dalil. Semua kita tahu dua nama Allah ini sangat sering kita ucap seharian. Dalam basmalah saja kita sebut kedua-dua nama tersebut
Bismillahirrahmanirrahim. Dalam surat yang paling utama, yaitu surat Al-Fatihah, selain ada ayat pertama Bismillahirrahmanirrahim, diikuti pada ayat yang ketiga Ar-Rahmanir Rahim. Cukuplah itu membuktikan betapa pentingnya dua nama Allah ini. Kedua-dua nama Allah di atas menunjukkan bahawa Allah memiliki rahmat yang sangat luas, lagi maha agung yang mencakupi segala sesuatu dan bersifat umum, termasuk semua yang hidup. Dan Allah tetapkan secara khusus rahmatnya untuk orang-orang yang bertakwa. Lebih-lebih lagi orang yang bertakwa akan mendapat rahmat Allah secara khusus. Kita dah sebutkan berkali-kali bahawa derajat takwa adalah derajat yang paling tinggi dalam Islam. Sebab di dalam takwa tercakup di dalamnya iman dan Islam. Ihsan. Seseorang tak akan mungkin menjadi orang yang bertakwa andai kata dia tidak beriman. Andai kata dia bukan orang Islam. Andai kata dia tidak berbuat ihsan atau tidak berbuat baik, tak layak dikatakan sebagai orang yang bertakwa. Itu sebabnya insan yang paling agung, manusia yang paling agung, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau mendapat gelaran Imamul Muttaqin, leader, pemimpin dari semua orang-orang yang bertakwa, Imamul Muttaqin. Apalagi Allah Subhanahu wa taala sebut pada ayat 133 Ali Imran, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, uiddat lil muttaqin. Syurga disediakan hanya untuk orang-orang yang bertakwa. Allah juga sebut dalam Al-Quran, hanya orang-orang yang bertakwa yang akan selamat meniti sirat untuk menuju ke syurga. Allahu Akbar. Oleh sebab itu sangat wajar kalau orang yang bertakwa adalah orang yang paling banyak mendapat rahmat Allah, kasih sayang Allah. Ini sebagaimana firman Allah di dalam surat Al-A'raf 156. Allah berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Fasa'aktubuha lilladzina yattaqun. Maka akan aku tetapkan rahmatku untuk orang-orang yang bertakwa. Aku wajibkan ke atas diriku untuk menyayangi, untuk memberi rahmat lil muttaqin atau lil ladzina yattaqun, untuk orang-orang yang bertakwa. Kita dah sebut sebelum ini, untuk jadi orang yang bertakwa tak akan mungkin kalau mereka tidak jadikan Al-Quran sebagai pedoman. Allah sendiri yang sebut pada ayat 2 surat Al-Baqarah, Zalikal kitabu la raiba fi hudal lil muttaqin.
Inilah kitab Al-Quran, tidak ada sedikit pun keraguan di dalamnya. Pedoman bagi orang-orang yang bertakwa. Maknanya orang yang tidak menjadikan Al-Quran sebagai panduan hidupnya, pedomannya, mustahil dia akan jadi orang yang bertakwa. Di sini perlunya kita belajar Al-Quran. Perlunya kita belajar sirah Rasul, sunnah Rasul. Sebab Rasul adalah leader dari semua orang-orang yang bertakwa. Kita perlu belajar Al-Asma'ul Husna, sehingga kita dapat mengenal Allah dengan pengenalan yang sebenar. Nah, setelah kita sebut tentang dalil adanya nama Allah Ar-Rahman dan Ar-Rahim, kita berpindah kepada makna. Jangan sampai tidak tahu apa makna Ar-Rahman dan Ar-Rahim. Sebab mengetahui makna Al-Asma'ul Husna adalah menjadi syarat untuk masuk syurga. Sebagaimana Ustaz pernah sebut berkali-kali, hadis riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Inna lillahi tis'atan wa tas'ina isma, mi'atan illa wahida, man ahsaha dakhalal jannah. Allah memiliki 99 nama, 100 kurang 1. Siapa yang menguasainya, dia masuk syurga. Kata Imam Ibnul Qayyim, makna siapa yang menguasai Al-Asma'ul Husna, maknanya ada 3. Dia mesti mengetahui dalam bilangan itu 99. Yang kedua, dia faham makna yang terkandung di dalam setiap nama. Al-Alim lain, Al-Hakim lain, Al-Halim lain, Al-Basir lain, Al-Qadir lain, hatta Ar-Rahman dan Ar-Rahim pun ada perbezaannya. Mesti tahu. Dan yang ketiga, kita berdoa dengan menyebut Al-Asma'ul Husna. Sebabnya walaupun hafal 99 Al-Asma'ul Husna, tapi hanya di mulut saja, tapi tidak faham makna satu demi satu, belum lagi dikatakan telah menguasai Al-Asma'ul Husna untuk melayakkan seseorang masuk syurga. Okey, kita berbalik kepada makna Ar-Rahman dan Ar-Rahim. Kedua-dua nama Allah tersebut, Ar-Rahman dan Ar-Rahim, berasal daripada sifat yang sama, rahmat atau rahmah. Dari situlah akhirnya muncul nama Allah Ar-Rahman dan Ar-Rahim. Hanya saja hadirin dan hadirat, mizan atau timbangan perkataan dalam bahasa Arab bila berbeza, berbeza pula maknanya. Ustaz buat contoh. Ana atish. Saya haus. Saya dahaga. Atish. Ana attash. Saya sangat dahaga. Sedikit saja, walaupun asalnya sama, al-atshu, dahaga.
Sedikit saja perbezaan, dia membawa makna yang berbeza. Al-atish lain, al-atshan lain. Kalau ar-rahim, timbangannya fa'il. Kalau diartikan rahim itu pengasih, itu bentuk fa'il. Kalau bunyinya fa'lan, fa'lan dari akar kata yang sama menjadi rahman, maknanya bersangat-sangat kasihnya atau sayangnya Allah. Kalau rahim saja membawa makna mubalaghah, sangat pengasih. Rahim, fa'il, membawa makna mubalaghah. Mubalaghah maknanya bersangat-sangatan. Rahman lebih dari itu. Ia menggunakan istilah asyaddul mubalaghah. Asyaddul mubalaghah. Maknanya bersangat, sangat sayangnya. Asyad. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Itu sebabnya secara ringkas, Rahman itu, walaupun Allah Subhanahu wa taala itu Rahim, pengasih atau sangat pengasih, Rahman dia membawa makna lebih daripada Rahim. Sangat, sangat, sangat pengasih. Tiada bandingannya. Itu sebabnya hadirin dan hadirat ditinjau dari sudut yang lain. Rahman adalah nama khas untuk Allah. Makhluk tidak layak diberi nama Rahman. Sebab dia sifat khas untuk Allah. Sebab ia membawa makna sangat, sangat, sangat pengasih Allah Subhanahu wa taala yang Maha Agung. Berbeza dengan Rahim. Walaupun sangat pengasih, tetapi di dalam Al-Quranul Karim, Allah sendiri yang sebut bahwa di antara sifat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah Rahim. Kasih kepada umat. Ini sebagaimana firman Allah di dalam surat At-Taubah ayat 128. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Allah menceritakan tentang Nabi Muhammad dalam ayat ini yang diakhiri dengan Rahim, yang kembali kepada sifat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Coba dengar terjemahannya. Sungguh telah datang kepadamu seorang rasul dari kaum kamu sendiri, yaitu daripada bangsa Arab. Sebab mula-mula baginda diutus kepada orang Arab Mekah. Berat terasa olehnya penderitaanmu. Lihat betapa sayangnya Nabi Muhammad terhadap umatnya.
sangat menginginkan keimanan dan keselamatan bagimu. Jadi kita beriman. Nabi Muhammad sangat mengharapkan. Andai kata tak beriman, jangan haraplah akan masuk syurga. Amat belas kasihan, lagi penyayang terhadap orang-orang mukmin. Rahim. Dalam ayat ini merujuk kepada sifat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu sebabnya kata Imam Ibnul Qayyim, Allah Subhanahu wa taala sifati dahulu lafzul jalalah Allah dengan Ar-Rahman lebih dahulu, baru diikuti dengan Ar-Rahim. Di dalam basmalah, Bismillahirrahmanirrahim. Ayat 3 dari surat Al-Fatihah, Ar-Rahmanirrahim. Senantiasa Rahman disebut lebih dahulu. Apa sebab? Sebab Rahman adalah sifat khas untuk Allah. Sedangkan Rahim sifat Allah juga, tapi boleh digunakan oleh makhluk yang pengasih seperti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karim itu bukan sifat atau nama khas untuk Allah. Itu sebabnya bila ada orang namanya Abdul Karim, dipanggil Karim saja boleh. Abdul Qadir, orang panggil Qadir saja boleh. Walaupun nama asalnya Abdul Qadir, Abdul Sattar, Abdul Samad, panggil Samad saja boleh. Abdul Rahim, panggil Rahim saja boleh. Tapi Abdul Rahman, jangan panggil Rahman. Sebab itu sifat khas untuk Allah. Sama dengan Abdullah. Allah itu adalah nama khas untuk Allah. Mana boleh panggil Allah? Mesti lengkap Abdullah. Abdul Rahman mesti lengkap Abdul Rahman. Tak boleh Rahman sahaja. Itu bezanya antara Ar-Rahim dengan Ar-Rahman. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Itu sebabnya hadirin dan hadirat, kalau boleh kita sebut sedikit tentang perbezaan antara nama Allah Ar-Rahman dengan Ar-Rahim. Yang pertama kita dah sebut tadi, Ar-Rahman mengandungi makna bersangat-sangatan jika dibandingkan dengan Ar-Rahim. Apa sebab? Kalau ditanya apa sebabnya, jawabnya karena Rahman itu rahmat Allah kepada semua. Rahmat Allah kepada semua. Bukan hanya kepada manusia. Rahmat Allah juga diperolehi oleh malaikat, oleh jin, hatta binatang. Rahman mengandung makna rahmat Allah bukan hanya kepada orang yang beriman, hatta kepada orang yang kafir. Rahman. Ar-Rahman mengandung makna bukan saja rahmatnya dia beri kepada orang yang taat, tapi juga kepada orang yang banyak berbuat maksiat.
Allah bukan hanya cipta orang Islam. Berkat rahmatnya, dia juga cipta orang kafir. Allah Subhanahu wa Ta'ala bukan hanya beri rezeki kepada orang yang beriman, orang Islam, tapi Allah juga beri rezeki siapa yang berusaha kepada orang-orang kafir. Allah juga sembuhkan bukan hanya orang-orang Islam yang sakit, tapi Allah juga sembuh dan beri kesembuhan kepada orang-orang kafir yang sakit. Allah bukan saja beri oksigen kepada orang Islam supaya mereka selesa bernafas. Allah juga beri oksigen milik Allah kepada orang-orang kafir. Hatta kepada orang-orang yang berbuat maksiat. Itu semua membawa makna Ar-Rahman, nama khas untuk Allah. Berbeza dengan Rahim. Rahim Allah Subhanahu wa Ta'ala beri rahmatnya di akhirat untuk orang-orang yang beriman sahaja. Orang beriman dimasukkan ke dalam syurga. Itu daripada rahimnya Allah. Sebab syurga itu rahmat Allah. Sebagaimana firman Allah dalam hadis qudsi, "Ya ayyatuhal jannah anti rahmati." Wahai syurga, engkau adalah rahmatku. Allah Subhanahu wa taala beri rahmat khas kepada orang beriman saja sehingga mereka dimasukkan ke dalam syurga. Orang kafir tidak layak mendapat rahimnya Allah. Yang kedua, Rahman adalah sifat subutiyah zatiyah, yaitu sifat kesempurnaan yang kekal abadi di sisi Allah. Senantiasa maksudnya. Senantiasa rahmat Allah itu sebabnya dipanggil zatiyah. Sedangkan Rahim itu adalah subutiyah fi'liyah. Fi'liyah maknanya tergantung pada kehendak Allah. Dia berkehendak memasukkan syurga siapa? Orang beriman. Dan dia juga berkehendak untuk tidak memasukkan orang kafir, orang yang berbuat syirik. Itu namanya rahim, itu adalah subutiyah fi'liyah. Ada kaitan dengan kehendak Allah. Tapi Rahman tidak. Sayangnya Allah itu kepada semua senantiasa. Yang ketiga, sebagaimana kita sebutkan tadi, Ar-Rahman, ia adalah sifat khas untuk Allah. Berbeza dengan Ar-Rahim. Kita boleh panggil Abdul Rahim dengan Rahim saja. Kalau dia memang orang yang baik, pengasih. Tapi Abdul Rahman tak. Mesti dipanggil lengkap Abdul Rahman. Begitulah seterusnya. Kita berpindah lagi ke bab jenis-jenis rahmat Allah. Rahmat Allah terbagi kepada dua. Ada namanya rahmatun ammah. Ada namanya rahmatun khasah. Rahmatun ammah yaitu kasih ayat sayang Allah kepada semua makhluk. Apakah dia manusia, apakah dia binatang,
Apakah manusia itu manusia Muslim atau manusia kafir? Apakah manusia itu manusia yang taat atau manusia yang banyak bergelumang dosa, maksiat? Itu namanya rahmah ammah. Tapi rahmat khasah, nah, dia khas Allah berikan hanya kepada orang-orang yang beriman sahaja. Di dunia mereka dicucui rahmat Allah. Di antara rahmat Allah diberikan kepada orang-orang mukmin, Allah beri taufik. Faham makna taufik? Iaitu dorongan Allah supaya melakukan amal-amal saleh. Memasukkan rasa benci kepada orang beriman daripada melakukan perbuatan maksiat. Itu yang disebut dengan taufik. Adapun hidayah yang pertama, sekedar memeluk Islam. Okey, bagus sudah. Itu hidayah pertama dengan makna al-bayan wal irsyad. Tapi berapa banyak orang-orang yang Muslim, mukmin, tidak mendapat hidayah yang kedua, iaitu taufik Allah. Namanya saja Muslim, salat tidak, tutup aurat tidak. Nama saja Muslim, tapi pemarah, panas baran. Namanya Muslim, tapi tidak puasa. Memang Muslim, tapi hatinya tidak diberi oleh Allah keinginan untuk berbuat baik, beramal saleh. Allah Subhanahu Wa Taala bantu orang-orang beriman supaya menang dalam perjuangan melawan orang kafir. Sebagaimana Allah bantu dalam perang Badar. Walaupun jumlah umat Islam sedikit waktu itu, melawan orang kafir yang berkali-kali atau berlipat ganda jumlah tenteranya dan peralatan perangnya. Namun Allah bantu dengan menurunkan malaikat dari langit. Akhirnya dalam perang Badar umat Islam menang. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Apa rahasia mereka diberi oleh Allah pertolongan? Karena ketika itu mereka bersatu padu, ikhlas memperjuangkan agama Allah. Kalau ditanya mengapa Pak Ustaz akhir zaman ini Allah tidak bantu kepada orang-orang Islam, jawabnya senang saja. Karena mereka tidak berjuang untuk menegakkan agama Allah. Masing-masing berebut nak jadi ketua. Akhirnya perpecahan. Orang kafir akhirnya berkuasa. Matlamat perjuangan mereka bukan lagi untuk meninggikan kalimah Allah atau agama Allah, tapi lebih mengutamakan untuk meninggikan diri sendiri. Wajar-wajar saja kalau Allah tidak tolong. Akhirnya mereka dikuasai oleh orang kafir. Tengok saja perangan berikutnya, yaitu perang Uhud.
Walaupun umat Islam ketika itu dah mula ramai, tapi motif mereka berjuang dalam perang Uhud beza dengan peperangan dalam perang Badar. Iaitu banyak dari kalangan sahabat-sahabat Nabi dalam perang Uhud lebih mengutamakan harta rampasan perang. Niatnya, nawaitunya sudah salah. Itu sebabnya dalam perang Uhud mereka kalah. Sila ambil pengajaran. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, mudah-mudahan kita berdoa. Mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan orang yang mendapat rahmat khasah daripada Allah Azza wa Jalla. Nah, bahagian akhir dalam pembahasan nama Allah Ar-Rahman dan Ar-Rahim, iaitu kesan iman seseorang kepada nama Allah Ar-Rahman dan Ar-Rahim. Apa kesannya? Kesan positif pada jati diri seseorang. Ustaz sebut dua saja di sini. Lihat muka surat 122. Pertama, kita akan menjadi insan yang sangat-sangat mencintai Allah Subhanahu wa taala dengan sepenuh hati. Mengatasi semua cinta. Apa buktinya Pak Ustaz yang kita ini cinta kepada Allah melebihi dari segala cinta kita kepada yang lain, hatta kepada ibu bapa sendiri? Itu sebabnya dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala sebut dalam surat Luqman, wa in jahadaka ala an tusyrika bi ma laysa laka bihi ilm fala tuti'huma wa sahibhuma hisaban. Wa in jahadaka ala an tusyrika bi, andai kata ibu bapakmu menyuruh kamu berbuat syirik, sedangkan kamu sendiri tidak tahu, fala tuti'huma, jangan kamu patuhi kehendak ibu bapakmu itu yang suruh kamu berbuat syirik. Namun demikian, gauli mereka dengan pergaulan yang baik. Ibu bapa suruh kita pergi ke gereja. Ibu bapa suruh kita masuk Kristian, masuk Hindu, masuk Buddha. Jangan. Itu sebabnya kita ucapkan tahniah dan syabas kepada saudara-saudara baru kita, mu'allaf, yang diberi oleh Allah hidayah dan taufiknya sehingga cinta kepada Islam. Walaupun dimarahi oleh ibu bapaknya, walaupun tidak diperakui anak, walaupun dilarang datang lagi ke rumah ibu bapa, mereka sanggup. Apa sebab? Sebab mereka sangat cinta kepada Allah Azza wa Jalla. Apalagi suami melarang isteri menutup aurat bila keluar rumah. Jangan patuhi dan tidak berdosa bila kita tetap menutup aurat bila keluar rumah. Sebab kecintaan kita kepada Allah mengatasi cinta kepada suami, walau baik macam mana. Itu maksudnya. Mengapa isteri seperti itu boleh bersikap demikian? Karena dia faham makna Ar-Rahman dan Ar-Rahim. Dia akan jadi insan
yang mencintai Allah dengan kecintaan yang mengatasi segala-galanya. Yang kedua, kesan keyakinannya dan kepahamannya terhadap nama Allah Ar-Rahman dan Ar-Rahim. Dia akan jadi insan yang penyayang kepada sesama. Sayang pada ibu bapa, sayang pada adik-beradik, sayang pada uncle, auntie, atuk, nenek, sayang kepada sesama Muslim, sayang kepada anak, sayang pada cucu. Dia akan jadi insan seperti itu. Karena pengetahuannya tentang makna nama Allah Ar-Rahman dan Ar-Rahim akan membentuk dirinya ingin meniru sifat yang ada pada Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang, walaupun derajat kesayangannya tidak sampai ke peringkat yang dimiliki oleh Allah, dan tentu saja tak akan mungkin hatta rasa sayang yang dimiliki oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat, walaupun tak sampai ke peringkat itu derajatnya, tapi dia sayang pada ibu bapa, adik-beradik. Malah sayangnya itu melampaui sampai sayang kepada binatang. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah menceritakan ada seorang wanita jahat, maaf cakap, pelacur. Dia melihat anjing tidak mampu berjalan sambil menjulurkan lidahnya karena kehausan. Timbul rasa kasih, sayang, kasihan pada anjing tersebut. Lalu dia cari air. Dia bawa air. Walaupun dengan menggunakan sepatunya karena tidak ada bekas. Dikasihnya minum air tersebut, sehingga anjing tersebut akhirnya dapat berdiri dan berjalan. Apa kata Nabi? Allah masukkan pelacur tersebut ke dalam syurga karena kebaikannya. Demikian juga sebaliknya. Sabda Nabi, seorang wanita masuk neraka gara-gara seekor kucing. Kucing itu dikurung, tidak diberi makan, tidak diberi minum. Akhirnya mati kelaparan. Lihat, berbuat zalim terhadap binatang saja, tidak kasihan terhadap binatang saja, boleh membawa seseorang ke neraka. Bagaimana kalau kita berbuat jahat kepada sesama manusia? Lebih-lebih lagi kalau anak itu anak yatim. Sampai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ana wa kafilul yatim hakadha fil jannah." Aku dan orang yang menjaga anak yatim, begini kedudukan aku dengannya di dalam syurga. Sambil Nabi dekatkan, tunjukkan dengan isyarat begini. Begini kedudukan aku dan dia di dalam syurga. Sambil menunjukkan jari telunjuk dan jari tengah. Betul tak dari sudut kedekatan sangat dekat? Betul tak dari segi ketinggian bezanya hanya sangat sedikit? Yang tinggi ini tentu saja Nabi Muhammad, dan sedikit rendah itu penjaga anak yatim. Mengapa begitu tinggi derajat
orang yang menjaga anak yatim. Karena ada rasa kasihan. Hadirin dan hadirat, ini dulu yang dapat Ustaz sampaikan tentang topik nama Allah Ar-Rahman dan Ar-Rahim. Mudah-mudahan kuliah ringkas ini ada manfaatnya dan sila share. Kalau kandungan topik ini dirasa sangat penting dan mustahab. Berikut ini kita akan jawab beberapa soalan jemaah